Takulandirani ku AMTV Malawi kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. Polisi yanga ndikamazuka muna ito namba 10 kapena namba 11 kumakombini ndu timanena kuti zandale zisamati kuze tupita kumwamba sinafiki tidakali pasi kompani kuli kuti chili chonse chochitika pasi pano chimatikuza na fenso chifukwa palibe nsiko imene kumita Kristo koka kapena Silamu koka, palibe basi imene amakwera Kristo koka. Zinthu zikavuta economically tonse zimatikuza ndi namva nditi kuyankhulidwa apo kunafiki tengepo mbali pakusintha kwa ziko kuchokera ku one party to party. Komanso mwina mbali ine imene anthu ena ambiri amandiziwa kwambiri nali partner wanga kwa private secondary school. The school manager was a co-founder. Ndi marehemu achimwene wanga Dr. Brian Samuel Kapfuka, may he so rest in peace. He was more like my brother in name somewhere. Ndi mene timamba school ya Kapfuka 1992-93 mpaka 1997 ambiri amene ni students athu anopo ya pano ena kwa ene ndi ambassador ena ndi maloya muti makamu kumana nawo ose tomono andi tekomana ndi munthu akamati OD inali operations director komanso nali director wa the board then komana ndi munthu taona kati OD no usati wenali Kapfuka kama ndi banga OD. So that is part ya utumiki wathu ambiri so amandiziwa mbali imene was the founder or co-founder wa Kapfuka private secondary school. Na ukamu kundali tunakwenda kusoma kutindali chini kwa mbili ndimna mkwido bwanji ina 1997 itavuta ku UDF nthawi ya third term nthawi seni manena icha kuti tinali ku Kapfuka timapanga za utumiki palipati nanso imene anthu saidziwa ndagwira kwambiri ntchito ku Coral Batteries ngati sales representative kena kunali sales representative kena kunali regional sales representative ndiye tili ku Coral Batteries ndikumene nazazwana ndi acheya ali Dr. Bagini Mouzi ali ndi company ya utumadi yakuno simukumbukira anajja kuno service ndi amabwera ndi a former first lady marehemu aani mzima usemtendere abwera kuzagula mabattery ndikumene nazazwana usipamishwana kakula kutanga sales visit for over 8 years ndikumene nazazwana wabagiri na kutili ku Kapfuka yabwera third term 1997 mpamene ananimbira phone acheya Ken ulipo na ndilipo excellence yabwera kuna kusanjika kodi fika kapa funa president nchisomo kodi siku yamba yes nchisomo mwaenda nditu konseko somo ndipo sinzeru simaphunziro sikuchuka kwa chisomo anandita na 1997 napita kusanjika bakiri ni mtu wozichepesa kwambiri namwe hapo ine tiwo pangidwa ndiye ya president mutapita kusanjika mutapita kusanjika ukhala mimi takala ndiye muntu umachana ayati kupanga ndipo aseni paka na president mulipo ngati chilipo pero pamene na maneno ta Ken school kwenda bwana school kwenda aliya nimakufuna kuti ukhale shadow MP wa UDF kukabula ine ndila yo excellence tili bwino tifu ku Blantyre kumene ukabula Blantyre kabula you know excellence tili bwino kwa basa no timafuna wewe ubwere kukabula ukhale shadow MP chifukwa MP ana kumene kunali Zungu Sonke Jan Sonke MP kumene wandithawira wayamba chipani chake ku NDA nthawi imene apinga njira ndiye bwino kuti ndi shadow nati ayo excellence bwana ndikaganiza anati ya so bakiri ali ndi china chake chimene I think anabado nacho mukitenga bwino kwambiri zina kuti mkanyiriwe kama panga manyazi pompo na mutanda rola kupita ku school kauza zanga Kapfuka ali ineso ndi wandani nati ya ndenali ngati shadow MP wa ku Blantyre kabula under UDF for 2 years. From 1997 to 1999. Kwa bwera zisangu ena anakantenga Russia Gafar omwe ya Russia. So my primary anavuta kwambiri muti ma primary ena kufuta kunoda ntakumenya na palibe kanya esiku yamba ya that is chicken food ngati kunali ma violence ama primary ntayama ndale aina Blantyre kabula chifukwa amatenga kuti ine ndachokwa Kapfuka nini drama ndio kubwera so Russia anongobwera 3 months to elections ndanabwera ndiye aliona kuti ine ndinolemera nditakupika nyemba mu diramu nkuika ma 500 kukhala ngati nkhuni tamene ndirama yakuli 500 nyemba paka na kupya ndiye anthu anatengeka chifukwa cha nyemba dalama tinalipa kama mkwemera kukabula chifukwa cha political violence ndiye chimene anapanga akulu anati samusa tonse ma delegates kuchoka ku Chilimba tinakapanga mapulani kwa Mzuzu Stadium mkati mchi
kuti onse osokoneza salowe mungolo wa delegates muti kwina kumene kukufuta ma primary monga napeleka chisanzo kwa tonga ku Mzimba Central solution yake akuvuta chisandali amakhaujia ena jotumidwa samakhala inene ukuthi achimani amakhaujia utumidwa komanso makampo aja makanti ya bale yawo ndamena mafuta muti ku Mzimba Central kuti mafuta achate angotenga ma delegates achose ku Central kuja apena ku Mzuzu Stadium kwapanga ma primaries bwino ifenzi chiko black kabula 1999 sisi nazocheza to ndizi natamudani basi tinaruzazo munagwa ma primary as usual anthu ukagwa mata iwe independent tinali ma independent oyamba mala yonse and fall 1999 nayi maso independent nagwaso basi ukagwa no bachino election nabwera kuti kukapfuka kumakapitiza skulu mwachisomo achimananga akapfuka zinayendera anakayima ku Chomoni chifukwa ataigaona ku Swesija inali pawiri chimananga anakayima ku Swesija ku Chomoni ndikukhala MP ndikukhala so deputy minister of education in Lupangarani so in short after my elections zinakomera ntima president Abagiri kundisankha board member ku Makra kumene a chairlady anala Joyce Bandachi inena board member ku Makra moti ndituza ma bodies tachita kumutenda na mwachita mara sonda ndibangwaona na board member ku Makra a former president atuma Joyce Banda ala chairlady kena kuzinakomeranso akulu kundisa Musa wakakhala board member ku MTL ndokhala so chairman ku MTL adabwera abingu zinakomeranso ndokhala board member ku PPPC muli pomwe in short tepanda kutenga nthawi inde anthu abizimesaziwa koma amalawo ndithu akwenda kudziwa zimenezo ndithu tinaona pena kuti munali mugulu loyambirira kupita kunja kukapanga negotiate kuti mwina malawi kuno kubwere ma mobile cell phone tinamva choncho ndithu mwandikugulaje mabwera mtakonzeka zinakhala mutani ndili chairman ku MTL nduna information ali Dr. Ken Mipenga simzoti panali kuti there was this issue kuti tipange improve telecommunication network in Malawi makamaka anzatu ma phone a ground ndipo na proposal kuti pita ku China we took China chifukwa China ndi dziko mingula pambiri nditi madabo kuti ifeti kumapanga zomaika mawaya nditi ku China mmene kulira 1.2 billion ndi mawaya angati so we chose China kuti kaione kutenda pa proof bani so ndipita ku China ndi Dr. Ken Mipenga komanso ndi ena MTL achina mahuka malema huka mzima usemu mtendere ndinaka kumene kuti akusaika mawaya anabulisa system imene mati CMD imene imakanga ti C ground C mobile koma it was the same mobile kuti no imakandi limit ndiamiti labulisa ija kuti ngati kumukira kunabwera system ya 019 imakhala 01.9 kapena 018 imene zali si inali mobile sinali ground koma it was the same mobile kuti inali limit kuti ma number aja amakhala ku southern region woka ukaitenga handset ija kubwera ku central region imakhala ya tower network that product nabwisa ndipo nabwisa anthu awiri ako away ali muno Huawei ambaga za mafoni ameja nabwisa ndine nabwisa so na ZTE ZTE inali Chinese government company imene kumaenda at MTL so we brought in these two for trial and after trial we found at MTL commerce of the government we opted for Huawei ma line manager nabwisa ndine muti mukamakhala ndithu makabla kuti munathandizira pankhani imene kuti mwina zinthu zisinthe pankhani ya mobile phone komanso ndi technology phone koma ICT telecommunication system ndiri ku Makla kunali project yokuti tichoke from analog to digital no kali tumeuse analog koma no International Telecommunication Union which is the body for the whole world amasinta technology timachoka ku analog kupita ku digital and we using satellite I was part of that success story to change telecommunication system from analog to digital till ku MTL we changed again from ya mwamba wika submarine panopo mitu kuendera pa submarine kutenga makebo kika pansi kamazi because the sound travels better underwater so I'm part of that success story and such panopo telecommunication you say is submarine
kumafika chaka chino cha 2025 kuona momwe zinthu zilili pa nkhani yolumikizana mmamva bwanji tilipo pamene inu komanso gulu lanu lomwe linali nthawi imeneyo maona kuti tingazafika apo pomazafika chaka china chake ndinokhutira ndinosakhutira chifukwa chachimodzi kuna kuti mene mabwera privatization azungu aja anatilakwira kwambiri samatizoona so si zonse zimene amene azungu aja zimakhala zothandiza dziko zina zimafuna kuti niyo msamatukuke privatization mene mabwera atayabakire we sold all government enterprises which was not right pali ma company ena boma simagulisa telecommunication you're not supposed to sell because it's like you're controlling the whole ICT system ya boma. We sold it to amanama kutagulisa agua under press corporation kama ni sana kwenda press kama jana kwenda data kwa Germany press was just used for them to put press so it was almost dying so they targeted MTL and that time MTL had 55% shares MTNL so you can see that was a big mistake. Secondly, it was just like many anagulisa Sukoma. Sukoma was a government entity. You did Banga Sugar wa Malawi. Pano tunagulisa Sukoma. Nkona sugar ja kusoa. Thank God agulisa Salima Sugar to replace. Panopo boma la chakwera. Linagulisa Malawi Digital Broadcasting Network. I hope you have heard about it. MTBNL. That is a replacement of MTL. We made a mistake. Controlling 3D. Nkona panopo mafuta network ya crash. Crash of network kuja. Ndi antu amene you have no control over ICT in Malawi. Olotini makra ilibe backbone ya MTL. So mkama tuta network ikuvuta. Kubanki sizugenda. Kapena mtukula kwa kumusi sizugenda. Tinagulisa ICT backbone ya dziko kwa pasa antu. And we gave it to the Germans. That was very sad. And if you remember, I got an injunction against the privatization of MTL. And I knew Malawi munomo anxiety much from nowhere, and I hope this you're not going to end it. This is very important. Malawi mutinda tumisa kuna dziko lao. Nkuna dziko lisili kutukuka. Tindia antu ajera antu sekonda antu kundikira chuma. Mine ama kwa MTL panali gulina la Malawi anapa makampani ya fake. Kuna company fake. Kugula na shares MTL ilipo mpaka na mara. For due respect to the chura ya kununua basura ubo. And the 16% shares in MTL. So olumina mana mzabite ikugula ndi press corporation. Mkona mfaja mkumbukira wina wako mkulu wa press corporation akati this is a rotten fish. Kunisomba yola. Akoza ndisomba yola kwa mafuna kugula. Kugula bani somba yola. Amazuri kali mwasomba mu golide. So it's very sad. Kuti if you kusalima sugar. Panopo ena milisa kule dziko lao afuna shinji achigulisa eso. No, anabulisa mwenye. Ngati investors kwa mara fake. Tinapanga company nja ngati yatu ya Malawi Salima Sugar. Koma amainis anali foreigners. So tinazindikira kuti awa kunama ndokwati mungisa mwenyaje. Pana kwendisa ndatakuda Malawi. Koma lipo so ena Malawi so ndiziko. Chintu chichafuna tachibuliswa achigulisa eso. Nenkani tingati kunena kuti zinthu zinayamba kulakwika apa kuyamba kugulitsa makampani aboma. Exactly. Kumagulitsa ngati privatization. Exactly. Koma nthawi imeneyo ngati boma ndikupita ndithu mumwanenera kuti mwakhalapo mabodi akuluakulu aboma mwina sanaunikire ndondomeko imeneyi asanayambe kunena kuti yayi privatization ndi yomwe ingatithandiza dziko lino koma wafika tsiku la lero tikuona kuti zinthu zambiri tabwerera mbuyo. Chimene chimachitika azungu amabweresera ni tough time. Kuti ma president tizapemberera. Anthu ajama khala under panic. Ife dziko limene tinasankha kusauka. Dziko lisibwitsi kusauka panopo. Bwitsi olemera kona bingu angati tilemera kuposa Indonesia. Kuposa Singapore. Anaona bingu kuchi. Kuti we have the potential human resource, natural resource and intellectual ya Malawi tito kwa dziko lino. Kwa chipiti chitika dzungwaja IMF World Bank ambulisa mapolisa auti haicha kwambiri. Mupita kuzisankha ndi amapanga ndango karoti. Nanga sinzi wosauka. Wagona ninjala ndio inakubweresera chakudya. Kungerufuna kudya opangeza ko. Isicho chimene fiti makana nayo. Nkona mai kwanza tu amene ali mu. Zenje sama zibora. You know there are some companies boma limene tenge kumbali kulithandize Amalawi. Chakudya, magesi, tinene sugayo. Muri pang'ono tinakagulisa swadi makechi.
amafuna so tiyigulise pang'ono tinakaigulisa so Eskom cholinga amafuna kuti musauke pamene ma entities ngati amenewa telecommunication ADMAC sugar Eskom water board izizi ndi zinthu zimene pa umunthu timazifuna and they are supposed to be run by government so that you control the prices, you control the effectiveness kuti zikhale kuti anthu zikwafikira pano tilibe tichilichonse taya kamuzija MCB tinani press corporation press transport remember petro amakatenga press transport pano tilibe matanka osadzala ndi anthu andiso matanka ajambiri ndi maforeigners nkona matanka ati adi registration ya kunja Mozambique ife tilibe kalikonse pamene nthawi ya MCB yakamuzo zimene zilibakhala nazo lero tilibe dala anapanga kunjanjija isapezeke and have another issue on janji. I hope you have the time that was deliberately done for example ndinena kuti sakuda dziko anaononga dala janjija iyo ndi kula track kuna zikatenga katundu kubeira azikatenga katundu Tanzania momo tipo yamba mmene kamuzo anachita set inoti katundu akachoka ku Tanzania kunakala azibera ku beira kapena azibera ku kujeni usongwe next Songwe. From there petro azibwera ku Chilumba kuchoka Chilumba azibwera pa stima mpaka pa Chipoka stima pa nyanja kuchoka pa Chipoka azibwera pa Njanji kubwera ku Blantyre kubwera ku Lilongwe kupita ku Nakala ku Malaka koma anononga dala Njanjija kuti azibweresa zinthu pa matrack that's why kabimu na madura. So I've got a lot ndakalamu I do not only muzipani mkwanda kakufundi ma president kuona kuti zinthu zimeenda muta andine ndi chisomo chine chimene mwina sangamba ma president amandikonda kwambiri ndamawondane onse chisomo koma ukacheza nawo mimi ucheza ofuna muzapemberera muti ma president osewa mwakhala ndithu ni bato ocheza nawo momwe tikuchezera pano chonchi mpaka lero osolakala mpaka lapa timakwana bwino ndi chisomo andi anthu aja tima lakwa kumanyoza president kuti sana pange kanthu iyo anthu aja muzapemberera ntchito nje sinchitotu koma anthu ngati inu mukakhala kuti mwayandikana ndi president aja mmauza zoona zenizeni kuti kunjako bwana chinthu chakuti sichikuyenda bwino chifukwa chakuti ndipo titapanga chonchi I think zinthu zingathe kuyenda bwino kapena mmapita ukamwati mumuna mwina ndache anthu amene that's a good one system ya twendesa dziko ndio ipa ndimu change the system president watu mangona kumunena mangona udani naye alibe mphamvu alibe mphamvu head of state wa Malawi alibe mphamvu is just there to offer guidance system ya twendesa dziko la Malawi president watu alibe mphamvu mukanena alibe mphamvu mutantoze fa munthu wagomodzi kapena anthu amene akutonerapo amadziwa kuti lero president mwina atafuna kuyankhula kuti apa pamangidwe msewu umene umangidwa ndi mukanena kuti alibe mphamvu mutantoze chani zimene mphamvu zamaganizo futhi simauza zone o president lero kuti mangana pansewu sumangidwa so abwera ena amene akudana ndi bomalo amuza president mtano bwana tibe ndalama bwana ofuna visibility study koma zimene zimachitika nthawi ya one party state nkona maiko amene atukuka Tanzania pana anthu akukamba za ku Rwanda anthu akukamba maiko ena kumene chikulibe tu democracy ndi African democracy munthu wakuda wa Africa safuna kupasa ufulu kwambiri tina kusipene zinabwika kuchoka kwa Malemu Kamuzo mzima use mtendere pana kubera bingo zakaenda chwa bingo zikose discipline bingo analisi wamene ziko la Africa limeendera pa General Secretary General Komesa ndio analisi secretary wa president onsa Komesa amaziwa weakness ya ife ungati anthu akuda kuli munthu wakuda ukampasa kwambiri ufulu alapesa koma tabwera achera na ukanga tamfunjo kuti galuma manga pa mtengo taitali ndimo mmasula si anthu amafuna ufulu ufulu ko momwe bwera ndi udindo anangopasa na ufulu panda udindo achera nkani kuti tandira ufulu kutha kupembeza mene ungafunire kaupera mu mtengo kaupita pasi pa nyanja zindiwe mpaka na kunabwera kuti mazoli mzimu mulungu asatanic udalimwe legalized as Freemasons legalized mpaka ntama kupita pa TV ngati amwe ndikunena kuti kunja mulibe mulungu ndicho kalisunga bantu umeko lisunga bantu so tinapasa na ufulu opanda udindo kuti munthu atha kukolima pano kukoza ufulu wanga olozima demo zochitikazi esunga pangero kumaiko enatu ndimwati mfundo iyi yonena kuti atsogole nthawi ilipo mukane kuti atsogoleratu alibe mphamvu zomwe timaganize kuti ali nazo chifukwa cha system ya boma amene imayendera system ikuyenda mutana ndipo ikuyenera kusintha pati kuti mtsogoleri azikhala mphamvu zoyenera muona kuti let's say tenge chisanzo
msogolera ata kusintha inspector general wa police. Alright? Ineni kufuna ansonda ka inspector general wa police. Amene ujayo ene kopita ku parliament kutaka mumvomereze. Ata wakanina. Ndi iya libe pavu. Ata kunena ku judicial. Ku judicial commission. Okay? Ifeta sanka mai Annabel Utalimanja kutaka make chair. Zimene jema sanka judicial commission. President angopanga endorse. Alibe pavu. Angopanga endorse. Mundu jaka mvomereza ku parliament kapena kamkana. But at the end of the day, blame him the president. I alibe pavu. Chifata system yatu adi limited. Nkona taizina president akapanga ziganizo. Ena machokuta kuti ndukani challenge. Muonapo president wala mula pakanisa kuti ena muzotia kusizo siku pasani pavu. Koma mwina zimenezo sisi kutengera pambuyo atubona momwe zinalili nthawi yakale kuti mwina mphamvu zimene za president zimachuluka kuti president akangoyankhula chinthu chisali chabwino chimakhala kuti chikupitirira ndi mwina chifukwa kunabwera ndithu system imene ya democracy kuti ikathe kupanga counter zimenezo. Ineyo tu olamala kunduonera akutonera kuzoti maona muntu panga sinema dayatu chako tikilonga agenda meso ndine size yao ndinonkulu ndizaka 65 kuti pano 65 ndikalano 66 kwina muti zikatuka ndacha kwera zabu zandale 2030 kuti basi tatana nazo nthamene jayo kamuzo anabwera bwino kwambiri from 66 to mene amakula tinachita abuse that one party state kumapeto futi kamuzo jana wakula atu ena mene amapunga madisino wapika sana liyeyo ngona pano tukauza swatu kuti mukapasanga president musanga muntu amene maganiza fopa makhala siku mene mumsunga fika kuganiza bible inachita kunena kuti moyo wako wa muntu 7 days wakala ukonderedwa ndi 90 at 70 muntu thinking capacity yako imakhala kuti ikunga ichepa 80 86 89 ndipo thinking capacity yako yachoka ndipo nena kufuna kuimaliza ka 80 ni maseka so thinking capacity yachoka so ntaya kamuzo zose zimaenda bwino ukona kamuzo amataka ngolamula chakuti chimachitika chimachitika that was democracy ya Africa kubatira nja ufuru pavu je mutuna mchosa ndio president yankule sisi machitika so ai mtu mboni yako amina kutuonera ndife mboni chifukwa system yatu muri antu with due respect amene amavutisa kwambiri boma lisayende ndi antu amene alukapto hiyo ma technocrats ma civil servants palina kumene kujago mapesa anakalandika muzu anakalanda cheya anakalandi bingu anakalandi Joyce Banda anakalandi PM pano alida chakwera alikokuja system jama iso ndamina mukabwe olino lero chita chisomo cha kupezana ndeni no president kungo kokundikisa ndi pamene muzi kafika ku state house mukabezo system ya kungana ndi makulandira system ya mulandira muntu ta abwana pano tumitimwe ndisira ziko ndi makuti pamene bali futo ukakana kufuna ndipongeza ama kungana mete ndikukuchosa ndimene nachosa ma Joyce Banda kudana Joyce ndi antu kabiro hero okwira chiro system ine ja kwenye kuchuka inataka president onsite ndio unakuti tibelesena there's no way muntu ngakale PS for 30 years kuti muyambe system ya tambe system ina yokomera amalawi kama nita sababu wewe tukuvetsera nditu amalawi so nditu amvetsera kwa DC muntu aka DC satereza kompoka mu DC amezowera ka system ichi ndiwe ukabwera nga DC wa chirendo akuzanza kuti yaya mwana muntu sokoneza siti matero yaya timapanga chonchi zimene zitakachitika kuti muna ziko nekalibu ino tizienda limozi ndi 5 years ya president kula ndio kwa kusema contract 5 years akula kusema aku capital village ameza 5 years after 5 years contract yao yata ikamwambia administration ina apangire nyo whether to continue or mwirindia anza tu akunja sisi mafuta mimi natoka Biden ama sio kutuya bwende yake ama ongeza ndi 3 months ja imakala 3 months ya handover apange handover ama ziwanso waja tutiki femini tatoka akubwera abwera ndiawo ama ongeza ndaba pangana handover anduna ye muna musakudwa anduna ndi muyo pamu mafailo ndiawo a president inesu na CSD is koma yatu makatu tamangisana tu nkona president namba mjisilo usiku ngati takati uja anapo uja kutamangisa kuli basa azibita nkona ina anatawa mpaka mwaka kala kunja
apa ngaboni handoff kupita ku safe exile nditu mwesega mwetujezera nditu ndi Akin Nsonda nditu amene ndi mkulu wa bungwe lija the think tank komanso nditu ndi president kapena kuti mtsogoleri wa bungwe lija nditu la real estate agency kuno nditu ku Malawi. Ansonda mwitambira kugamba anthu ena nditu amakutchula ndi olemekezeka mchizungu nabo mwakambapo kuti nditu munagwa kwayamba pa chisankho cha phungu 1999 simunakhalepo phungu yayi olokansala nakagwanso ku Rumpi East 2013 pa chisankho cha uphungu kwa kazi nanga kamulepo kalu akazi nanga nene ndagwa kawiri ndagwano katatu ndi ulendo nakagwaso asi ndine ogwaigwa koma mukuna kuti vuto chani chifukwa yokugwaigwa posa chidwa apa takuona ndi mtumwagwa ku Rumpi East kuma primaries mavuti 8 inene chinachitika nchani mwina tisanafika umene kufusulani munene kuti matole mepezeka inde ndule mjabe umene anthu mwina amaona zintchito zimene ndapanga pandale koma I don't qualify to be olemekezeka kuti pandale mwapanga zinthu zolozeka ndithu zimene ndikuza sindakhala kukagula zaka ziwiri kutumikira anthu akagula komunala shabu koma timatumikira anthu kufuna chituko kuti amapanga mabridge timamanga nali shabu loti bancholamu UDF chibancholamu sitabwelesa technology mindakuza naka uposa pamene unalapa basi uli mchabe koma zina la honorable inaki ni members of parliament kapena ma minister kapena makansala chomwe amayimirira anthu honorable is you are a representative of the people so kwa upasa ule kama tunapo honorable kundale kwa matole mkezekele kumpingo kwa matatsogo mune niso mnavuta tsogo and shoti kati atsogolele koma sinabili kuti kubusa ena ukapeza kuti bishop uli bwino man of God uli bwino man of God kama prophet kapena apostle inena man of God sinabili kuti kusole chiko college kwa mwina amuna zinchito so zinchito zimene mapanga kukhala honorable nkona enawa ali honorable kwa zinchito zawo they don't qualify to be honorable so it's not about the title it's about what you nchito zomwe kupanga malamu chima president kayangati ali siba loko wena kungosuka ndino kali message bani basani za president ikoma do you qualify to be president o campaign to bita mina mudifusa kuli ma president 23 ena o koswesa alibe constituency kuma kuti afuna kembiro president akunda president basana situ democracy munakwa ku Rumpi East kugwaso wakeso mafuti 8 mwina kubwako ndi mwano mene manena ino bakati bakani ndi ena amene amafuna zitokosa kuti ni mwana chikongwe koma sikugwa munakwa sina kwene sindilipo kanona kundagwa sibebwe sindilipo bali yandale ndizikongwezo sona kundagwa ndikuzi mamchapiza ndi makazi ndi mabandi ndi chichiwa chabwino libise ntchito yoti chokuti munaluza usaliso kuuza pali mimi namuuza pandale kuti nthawi sina kwani funi nthawi ndizituza alipo beda ndiwe chiro ya akugwa kanai koma kuzawina nthawi ya mulungu ikakwana a good example ndipeleka chisanzo cha munthu amene sandibwira funi mbale wanga kunipeleka cha ina mwina ayamba sokutekera court forms kwa zotengera court zili common ndipo chisanzo cha cousin wanga akamlepo uja that is my blood cousin amene wajali takula limozi nyumba kujera mbali imodzi kugona chipinda chimodzi 1994 anayesa ku Rumpi East sana pambani 1999 sana pambani 2004 sana pambani 2009 sana pambani ka4 anaza pambana 2014 kumwamba kukalola pali ena anayesa ku president sana kaliwa president mpaka na anatuka ena mpaka ambuya naye tano mzima usa mtendere tawe sina kwani a good example yoneka ndia president atu hapa no his excellency Dr. Brother Makazi sana anisa 2014 since 2019 since 90 shota na abira atakwira kubaja 2020 pamezi head of state kumamba kwa lola so kama tuti munagwa ndi chipongwe sikugwa kama tuti munalepera sikulepera pandali palibe bena malepera palibe bena mapambana komano Ansonda nthawi yomwe makayimira ku Rumpi East pakadali pano anthu anali ndi malingaliro onena kuti Ansonda ali mu NGC muli mu NGC
yechipani cholamula cha MCP koso tu anaenda sole musa masira chifano muntu nitu mina manisanka sana tijaka ndio nalo chisomo chisomo chikatsogola protocol yonse ima soko najero inetu ndiludi ndio kwa sababu chipani nkona madibeza kuma office kwangu ndi chisomo chichachira kukwerani anthu amemikizira kuti constituency zinthu zikayenda zinakhala bwanji. If I'm to be honest with our viewers, I'm not poonera. Ine nazo sizikaenda. Imeyo nakuza ndi Kristo kwa mbili usana ndi zandalize. The Lord spoke to me sizikaenda. Ndi mabidi ranji Mulungu atakuyankhulani kuti sizikaenda. Thousands of people force you on something that is neither here nor there. Chifake ulambuye anthu akumuchita force mose anamuza tipanga zimene akufuna kumasiziteka. Imeyo 2018 ndimene nakawina kunozokucha chifukwa mende ndaundi chisomo kuti ama ndikonda kwambiri ma president ipi mwama ndikonda kwambiri ama ndikumbona pana ama ndikonda kwambiri sizimene anthu mukumona ndali tatsoko kusiza masewera mmayankhulana ndi IPM ose pang'ono zose zimene kandi kunena ziti IPM saima suningambuzuke nongozamba toka kumene IPM saima amakusani amantuma kona samutosa mtonezi ndezi nakandi kunena kwa 2020 IPM saima ineso ndabene nayamba kuuza dziko kuti page house si presidential villa imene chanthu kuyamba simwezi wazina lachi ine ntayamba nawo banachi pali zina timapanda pa president simanena yaye zimakhala very confidential zimakhala very classified koma indi kuuza chifukwa chaina amene ampanga mwana amene saziwa ndale atagwidwa adilene I hope we still have time for DBC mawina zangu imangobera finali konkuja kunena ndino ndali konkuja tsogolo 2009 tinaona landslide 66% inaliyobera imeneje ngo muzimva kwa ife inaliyobera ndikuti bisi na wene bisango muzimva kwa ife oloko ngoma tipi mukuziwa ino sina panga tu chisango tipi khali bomba bajana analowa tu atikita IDF mwewala tsoko kapena mwana kusukulu koma 2009 tinaona tu malemu Pingu Mutali gata atawina ndi 2017 siya ndikuti nose munavomera tonto ndali sizocheza tsoko ndali sizocheza so tibwere uku abidwa 2014 anabudwa koma anabera mkona analumira sana usiku mkona judge chair analira mkumbira analira malemu Bendera mkumbira nawe uzamulandu uje 12 kwa usiku mkumbira analumisa 12 kwa usiku president mumisa 12 kwa usiku pali zina izo tisiye ndi tibwere uku bino mwane nawo abidwa ati 2019 anandira na IBM titani mental excellence musapange Yesu apili musachedwe uvomerezani kuti mupite ku chibwereza anthu amene amba kugwirani azungu kugwirani musataiso nthawe yopanga apili koma ena omuzungu president amamnamiza ufuna kumjera nati panga apili ine nanta usati mukapanga apili muruzi anakuitana ngati ndani nda ntaimene ya IBM anakuitana ine tu mchipani mtu anthu andikalowa ndima mwana yetu panda udindo udindo mabwera pa pambuyo kuidefu ndakuzaza kuidefu sikuti tunayamba kukhala pafundi muruzi chifo cha ushadi waku branda kabula ndakuza ngina chloride nimapita kuli nekuja kusanjika kuja usiku kama ndi muruzi ndibo udindo kuidefu so chisomo chimene chichilipo ndinali deputy director of research and training DBB komene ndi malowa 2016 pamasintha ino ndikamalowa chipani patsongo kapena kantenga chipani simapita ndekati yakumakhala kuli kukumwe mutathawa ku BP siri kuthawa munathawa yaya tsongo munathawa kusiya chipani chifukwa president time ineyo analali kunja ndiye mwano ine sinimachoka chipani chifukwa cha bomu hawa abira mavoti my Joyce Banda achoka nabilaso nokawo my Joyce Banda imikitana mukapume sitanda tawara Joyce Banda sakufuna kuchoka ndauza ndile ndisali abagaza ali ngafusa maji ali akhala uchikoko beu nebe ndisali to excellence mugire chitu mwatungira dziko 2 years pitana kunja mukapume nditi pitisa hapa pa kwa IPM mwana nao 2019 aluza ndimauza kuti ndio excellence mugire hapo nchito why can't you just go and retire? No, so I think you're right. What should I be doing? No, you've done your job. Msabange so my elections are presidential. Sankanuni. Mkona
Marekso zameja masara bwino bwino. Epe mtu sama afuna ndo anabula last minute kampeni jana panga mtatu pere. Mukumbugira? Kabene mwebala kabene mna. Ai, tinali bondi. Ya mina mna kusukuru. So mukaona amafuna siri ndani chibanda. I'm coming there now. Ndafuruza naye bintu kuchezera chonto ndi mwana wache. Your Excellency. Let it go. You have done your job. Malawi will remember you. I think you're right. Can I go on air? Kuti nisimuhimu. Zote pe msaima duna yamba ndi. Anangu zote go ahead. Ndena liba statement. Press statement. Munifesesi. Ngati Deputy Director of Research and Training. Kuti APM Saima timpase ulemu ngati former president akapume kunyumba yake ya kumangochi presidential villa. Amala munifesesi. Tukaina mmanina mwana kwa mbichi kwa simu ziwandali. Ndali sizo cheza. Kuti ndani nzopsha. Iyo ndali sizo ana. Ndali sizo mafuna ntusa uka. It is a game for rich people. Ndina mpasa press statement each. Kuta ichida approve. Anizotoke zosezi walimba bwene kumwana kuisaba. Nyumba hii si presidential villa. Imene ni Page House. Page House ni uchani. Peter, Arthur, and Getu. No. Zote atumizogu nyumba kuma mjani Page House. So I went on air. APM Saima, wakirapo nchito, timu tumune mekezi, azika kuma Page House. Ndio ndio lafu ana magufu APM. Muzita follow history. APM anafumina sutaye sindima. Ine musanke wina. Mukumbira? Andanamba kutuka. Anamba kutuka so tafuna kuima. Anamba manafika. Sana la nakumaya. Anamba ni manafika. Arabu na manafika anamba msaka. Arabu na msaka babili kumabwira anankuma. After nankuma mazabwira ina wa a prophet bewe kana uso neto bila kutika. Kuna bwira prophet bewe. Babili kumabwira kabambe. First statement imene ninalimba ya kabambe. Imene anakolenga nchacha, mafusa nchacha limoyo. Ninalimba ndi. Arantu maso ipia. Kuti don't dispute. Antu kuti kabambe ndi nzugu wanga. Kabambe si nzugu wanga ya. Ndipo tumakonda kulemba lemba. Ninalimba kuti kabambe ndiye pia mpalibu ubale. Olo antu wonse amachokera ku cholo, wina amachokera ku nchewu. Koma ubale palibe. Nampa sepia manamba mafusa. Koma kaya wino kuchokera ku State House Kongo anampasa mchacha nango matu wasezi ja kungo chosa kusigile changa kulemba mchacha kuti zinaje imene na kulinga kwa ndaka kabambe afuse na mchacha so tabanga kuzifu mwapanga zitu so mkhani tachukira kwako kwa ndi mulungu anakuyankhulani kuti kumepusi zikayenda ndinu mwapitabe kumweko chifukwa cha anthu tinaona tu video yomwe ikuoneka moyo mukuyenda nditu simamvesesa mukapita ukubwerera mukapita ndi mukanene kuti simofuna kuti ndomeno chani mene chani maende kumanziro ndi mamkulu simaziziwa mmayankhula kuti chani ndi mapembezi atu mmapembesa kuti chani ndambuye mulemekezeke tausi na kwani nkone ni tsuko bwerecha madzulo nalimba kala chovomereza kuti ndalepera ndithandiza amene wawina zvese zimachitika pandali pana anthu akutengerana kukoti atsoko inaenda ino anthu inuyo chifukwa mwachiuka anthu achipongwe mumamalawi nimeenda mitengo mujeni sima zimene mapanga so nimangoenda kubasi nimapembezera nimayamika kumwamba kuti ambuye mulemekezeke kuti anthu anandifuna koma nthawi yanga sina kwani mulandire ulemu ndi matamano ndizimene mapanga ndi mukuona kuti pano muli ndi nthawi mtsogolomo nthawi ya munthu tsogolamo sunga ndi mulungu ndeti bwere ukoko sindaluza 840 ndipo ndapanga mapeza 8 nakapeza 0 kumenezo 8 anandipeza 8 koma munakatamanga bwino ku sinabe nthawi chifukwa chena kuti munatambula chifukwa cha program mukabwereso 2019 no 2017 APM ndamene akafuna ndikaime kulumbi akonto APM amene ndikanchosa kamlepo ndinamuzepi kamlepo sindikanchosa ndikazi mwanga amene ndikamera naye ndikubwera asansika aliye ndite kamlepo ndikazi mwanga inu ndikanchosa kamlepo sikumachosana ndibita ndikamuza ndikazi ndikubwera ndi asansika okay after a week anandimbiraso APM uchi kanukambi aso ku State House ndalo wako State House mwalo wako State House ureko anthu ena kamwe yankhulani amaona ngati mongoseka ndapitaso mina kuti APM anandira ali you are right tinatumiza nyamata aku mzungu ukapanga research kwa mkuchi but you guys are cousins but yes blood cousins and these people are telling us kuti kamwe kuti awine mnapangira campaign but yes but yeah can you go and take off your cousin no excellency with due respect I'm not going there to take him off I'm going to ask him that I'm coming ndamafuna ndi Saudi ndo ngati nduna
mfuse pia mchali mwe ndalizina kuti mangani police sima ninalo koma ndifuna onse amwana mwacha kuno kubwera ino kuti muteta mwana wapa adon nyenwa timati nyenwa pa chichewa nyenwa chifano twamba kwa plan zambiri isadziwa muti mwacha kuno kubwera I hope we still have time anaduza APM ndikupasa ku minister ndikunduza so ndikupasa minister of lands ndetokoza you says God bless you nabya kwa kazanga nabya kwa nanga nabya kwa busa kwathu my spiritual fathers kuzotia unduna utani kubwera nanga president swani ndapaka unduna utani kubwera a week later anandibula so APM can you come here in the team muna mwanga kwa tuza unduna uta umeneo utsikula kuti basi ya panabwera pana auti maina nandithulira nkolo ndili vile angry ndathuira kuti ndikuti kuti ndinokwiyabe ya usati okwiya okumudwa ndinokumudwa pa umuntu chakona kuzani kuti mumukhala nduna mwakasanzika mwakapembezera mwakunzekera mwagula mpaka na suti ya unduna ndakuita nini kuti ayi panabwera pana nsonda akuti nsuwenera kwa kumatipase uji ino pa umuntu ino ndino mpaka kwa Yesu ino anthu amene achana anachula ndi twanthu ndikwadziwaso ali moyoso mulisi mungachule ya ndikanga ndakuya koma simwe ndinakali kuti ndinokhumula basi tsikunene lolo taimene indanaluza kuti auje ndakuti anabwera pa kuti ndinomene umoto paseiwe tipase kazi wako kamulepe chwa kazi wako chama nditukana ndiri kampasa unduna asiya kuntukana ndiri kuti your excellency if it pleases you chizungu chake chimatero sina uneso kumula sina uneso kuya your excellency if it pleases you do what you think will be good ndanapitiza nena kuti mumvetu muntu ndaisaidwa tu inetu msamani mweshoncho mwayisidwa hapo mkopilira kwambiri anantumaso eneyo APM kuti talk to your cousin chifukwa ndamva kuti akana undunawo afuna ndikangisa manyazi so can you go and talk to him kuti avomere imagine unduna unalwa ine ndene ndakipisa sina nanu ndakukumani neyo kuti kampleni ndibalonga kuti unduna ndimpasa koma ndamva kuti akana koma avomere mpange kuvisi ino mungapange mweso kumwe ndimo napita let's be honest ndikuza kuti nthawi ine chipanga ndikanga mafuso iniwo pana mbuye mungapange zimenezo koma ine nayo ndikazi kuti kazi kubwera zakuti ndi kazi wanga ndiwazimwindi anauza futa muzani siningalole ngati mukumbwira musitafolo taneka kamwe kuti siningabwera kumene kweyayo ndafuta kufuna undisankha ndakonisa manyazi nakamunyindira kuti kazi iyayi ichi ndichisomo vomera ndanazasinda kuti bwera ni office muzapeza mbendera ili petu mukumbwira atasa kantamene ndio yasana sanki zikungofika kuti asankha nduna anafumbira kuti ndikumva kuti ena ndikana unduna ndananga kane unduna bwerani bandisankha pano mbwere ku office mbendera zakhala petu that's what I did now masoka tukudula zambiri tu nadwala ine am a cancer survivor moti panopo nikuwa ndi munthu kuti I'm living a second life doctors gave me 3 months could be dead that was in 2017 3 months that will be dead ndinda musasudoko na alipo also sinchula kwa mwene mundi 3 months inyo musamalire kuti musaone umbono waino chifoma suka muntu amasunga ndi mulungu mwendo huu undavala sababu ankafuna udula mwendo huu unachila ukana na ndikaposis cancer attacked my leg they wanted to ampute nakana kuti my God has got spare parts usi mudula paka na munachira mchira ndi mapemphero kuchira ine amangasa survive ndi guess what akupitira kanita nthawi nakuba nditanditawo ndiye ndithu nditanditawo koma nthawi ile funa malawi ambusese interview kupaseni panoni mundi mwa yati mve amzatikani mundi mwa sinampasa ko muntu funa liyese nkonna funa mugwere kutesa kunyoza nyenwa mumwenenera ulifuna kutesa nyenwa ninda kusandika funa ya nyenwa kumano anthu akumafusa ya itipeleka kumeneko sinda dwala ndi cancer 2017 nani balista kutinenda ku India for treatment ya boma panana tatatu kuti ku India malema juntengo mzimu usemtendere malemu apama mtumongoliwa mzimu usemtendere ndine anthu amaja ndatu ajana ndipangisa kuti asindika sodundo APM aja anabasa kwa APM anthu omwe kuti ali yamene uja kuti afa sononge ndalama kuta ku China msiye atunungira ndalama kuti afa audi 3 months anantusa balista so kuipa kwa APM mutuje ni nzungu alibe chisisi APM mutuje chizungu alibe chisisi ananduzaso kulike anthu amakuda kwambiri how
why adanali pano kuti usabwe kuinji akutufu ndikazomikisisi bwanja basi kupita ngongoliwa ndi atembo inanadisiya akuti ndifu pano ndakhala panopo from 2017 uzafika lero ndilati ndakali moyo muli moyo masiku amunthu amusunga ndi mulungu sono mukamanena za APM bwerezi APM saima kuti saima mfire kwa ine tikhale tikubwera tipumwirire kaye pang'ono tikhale tikumalizisa ndi nkhani imene kupitiriza ndithu kucheza ndi asonda ndithu momwe tikupangira ndithu kudzera program imene yatizukute kufika ndichokera kuno ku wenesi komanso kanema wa mzati mlanga dzina ndinowositeni katunga tati ndithu tipumwirire pang'ono tikamabwera tikhalebe tikupitira ndithu kucheza ndi Kenneth Nsonda. Ndiye bwanji sabata ino timalizirika ipenepa kuti ndithu sabata mawa anthu ndithu tizamalizisenso kwinapo kuti kodi Ansonda akuti bwanji kudzera program imeneyi yatizukute nkhani zezilipo ndakhala mundale frontline politics zaka 30 ndakhala mkhristu zaka 47 pano ndakali mundale loti mulungu muli zambiri ndakhala mabodi ofunika kwambiri bodi ndili pano ndi yachifolo kuti pacha pano muli ndili ku Malawi Digital Broadcasting amene ndithu nda Kenneth Nsonda tikhale tikumalizisa ndithu kucheza sabata yamawa kuti amalawi amve chenicheni kuti Ansonda akuti bwanji ine kuti ndikuthokoza nonse kuti panthu ambiri anzeru munasankha kubwera kuno I hope kuti simuchita ini kwambiri tifuna kupasa information kuti amalawi ambiri samaiziwa yayi pa nkhani ya ndale ndiye mukapemphe ku office kwanu ku program ikhale 2 hours kompoti mwani mubweraso mundipeza tathokoza ndithu momwe tachezera sabata ino ndi Kenneth Nsonda ndithu amene ndi mkulu wa bungwe licha la The Think Tank komanso ndithu ndi mtsogoleri wa bungwe licha la Real Estate Agency kuno ku Malawi ndiye tikhale tikumalizisa ndithu kucheza nawo sabata yamawa ino muzakhale pompo kudzera program imene yatizukute langa dzina ndine Usiteni Katunga ndipo pa kamera panali Wezi Mthole. Osayiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.